EM Rina Terangpi lapen Forest Department atum chelangsi Jirikindeng ahavar along thengpi thengphrang kanghu kapangtonji aphan Jirikindeng Soil Conservation ID along awareness program kepadopon. Number 9 Amreng constituency arlo Jirikindeng ahavar along kedamtang ningkan 15 aphrang thengpi thengphrang ke-ong lirsengsang kelangme ingsamdop pu ko-an kedo me. Bonta nonke aron re pen thengpi kanghu pen kerot-et ajok pining anke kephang-ok kedo un-e pen chenglok arve kave pen penang an akesung chetong nanglo. Lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan Amreng constituency local MAC mate EM Rina Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Forest Department atum chelangsi Jirikindeng ahavar arat aphan kosonsi thengpi thengphrang kerot kangtonji aphan Jirikindeng Soil Conservation ID along awareness program kepadopon. Labangso amei along EM Rina Terangpi, Kheroni Southern Range along Ranger, Hamren Protection Ranger, GB, SGB lapen Jirikindeng ahavar arat atum penang an chetongdunsi thengpi kanghu kerot ingtonsi thengpi ke-ethuji aphan ta chethan chemungpon pusi pherangke Rensing Teron pen birta nangpale. Alam abangke, mane Jirikindeng la-an kelangme, angnam kelangme ajoinesi, ladak film, Assamese a-film sitame, Buari lapen Pahari Koina lahai film sitame dak nang shooting penang an ladak pen a-scene humponlo. Ha lahai pen langdam pen non chelangdamlo pulote non la ningkan 15 abang thekdam longlo, ladak abang penang an thengpi kanghu abang litpik ajoine ilitum ladak lirsengsang anglong anglong pen sitame non abangke phuruk vangsi si thekdam longlo. Lapen kedamtang ningkan 5-6 aphrang sitame neli MAC nangmanlo pu pen neli penang an lapu rongso rongbot along penang chingki chethanlo, methang ik marli atum pen kadun chingki chethanlo je ilitum akhi adat lo lahai ke, ilitum akhi adat ke ilitum lahai ke chethanlang no nangnelo, ilitum lahai abangke, ilitum akhi adat ladak cherai chekomni pu abangke neli penang an pulo. Ahoklo neli laso abangke media pini neli lahai abang ipik. Sitame pini nanglitum aphan social media aphan nangkehang nangkok, mate nangtum aphan neli akerap nangkachohang nangkok aphi abangke lalo je la thengpi kanghu abangke litpik ajoine. Non ilitum tovar kaselam nang sitame tovar sitame heno-etlo lapen penang an thengpi thengphrang sitame alanglitum Meghalaya nathu ka-supply abang ongdunglo lapen ladak pen kipidun abang alanglitum ladak pen kachojor kacholangdun abangke ador kacholongdunde lapen lalo isi abangke laso apotsi nelitum pini abangke ladak abangke la awareness program pidilo lapen neli nangtum media ik marli atum aphanta isi abang kachingri kangtung lapulo nelitum ladak department atum sitame un-an keklemlo. Lasi department atum sitame un-e an akam sitame, nangtum media ik marli atum sitame mate ladak rat atum sitame local bis, ahokpet alam abangke local atumsi department atum aphan cherapdun nangkok. Ladak abangke kosonsi lahai thengpi thengphrang kapangjokdun thekji ma, lahai thengpi thengphrang keraidun thekji ma ke lake local atum abangsi, ladak abangke department atum aphansi cherapdun nangkok. Lapen neli ningthe non ladak Ranger alangli Bidupol Ronghang akehai alangli ta akimi lang, lapen ako non hala DFO sitame alangli Kro Sangho tame akimi lang, lasi alangli non alanglitum tin pen alanglitum mesen met pen ladak kam keklem aphan alanglitum chesik chedang ponlo, lasi dak nanglitum media hoi pen neli kachiningri ponji abang lapulo, dak local atum sitame alanglitum along cherap cheturdunpo pusi neli ningthelo, lapen nanglitum media atum sitame cherap cheturdunpo pusi neli ningthelo, lapen neli ahin pen sitame neli un-an ke cherap cheturdunpo. Lalo, ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM sir akehai Doctor Tuliram Ronghang sir ilitum Karbi Anglong aphan la-an kapaphidun hup a-district aphan sitame non ilitum aphan aphrang nangkevandundet ilitum aphan kachingthur avarsai, ilitum homosti 26 sitame alang kachingthur avarsai penang klemdamlo. Lapen non keklem nangji lang sitame do-olang alangli klemponbomlo. Lasi alangli CEM sir leadership pen ilitum Karbi Anglong ko-an kachingthurdun pen ilitum abang ladak CEM sir aphan kacherapdun ke kenangsot, alanglitum kedamtang lahai athengpi kanghu ik marli atum aphan sitame neli ningthe parlo, alanglitum chingtonpo pusi neli ningthelo. Lapen penang bagan kachoklem atum ta do, alanglitum thengpi kachojordunji kacholangdunji pusitame department alanglitum ladak, dak Land and Revenue along pen alanglitum medi patta chikuri pen alanglitum forest along, department along dam pen alanglitum aron ateng pen, haladak ketokjir aron ateng pen alanglitum klem dampon pamelo pulo tangte alanglitum kacho-e kachosom atum setame kachojor kacholang ta labang ke niyom pen chojor cholangdunlo pulo tangte alanglitum abang tame ali dopo pusi neli alanglitum aphan pini nangtum media hoi pen alanglitum aphan than pachinipon.